Kemana lewatin tempat gua lu kudu permisi. Betul. Romannya abang udah girang banget nih. Buset, gua galak, lu kata girang. Bang, sebelumnya maafin saya Bang Reno sama rombongannya. Jauh-jauh datang kemari, kalau sekiranya kedatangan saya ngurangin akin nanti abang-abang semuanya. Ah. Tapi sebelumnya nih Bang, saya pengen awalin katanya Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, makan sekuteng di pasar Jumat, mancing lindungnya di pinggir kali. Ya. Ini hari Bang Reno sama orang tuanya, sama rombongannya datang dengan segala hormat. Mohon abang terima dengan senang hati. Hah, apa lu bilang? Mohon abang terima. Mohon diterima dengan senang hati. Eh Bang, gua bilangin ame lu yang namanya senang hati banyak, tapi gua belum tahu apa maunya. Lantas bagaimana Bang? Eh Bang, kalau lu makan ketupat di siang hari, jangan lupa semur tahunya. Nah terus? Kalau emang pengantin lamanya babenya sama rombongannya jauh-jauh dan niat datang kemari, gua kepengen tahu apa hajatnya. Nah, jadi abang belum tahu maksudnya Bang. Ya, gua belum tahu maksud tujuan pengantin lu datang kemari. Bang Reno udah dibilangin udah belum Bang? Udah Bang. Udah katanya. Bang Reno datang kemari dia mau nyari kontrakan kosong di belakang. Tuh, udah dibilangin belum Bang? Udah katanya. Udah. Udah. Dia ngomong sama siapa? Yang jelas ngomongnya sama orang dalam Bang katanya. Sama orang dalam. Iya, kalau orang luar saya kaget tahu. Orang luar tukang ojek. Bilangin jangan Bang Reno. Bilangin, Bang, bagaimana mau ditelan biji-bijinya kalau kulitnya aja udah berduri-duri. Nah, kalau abang pengen tahu maksud dan tujuannya, lantaran Pomayang Bang Reno saya anterin datang kemari. Waduh. Jadi Bang Renonya amenya babenya jauh-jauh datang kemari lantaran Pomayang. Yap. Anak juragan gue. Betul Bang Reno? Bang Reno kagak salah lu tanam ari-ari, tapi sayang kagak ada lampunya. Nah, iya. Kagak salah Bang Reno amenya babenya ame rombongannya jauh-jauh datang kemari, tapi sayang Pomayang udah orang yang punya. Siapa yang punya? Lah, ini lu kagak lihat. Wah, mendingan Bang Reno pulang lagi kawin sama janda belakang. Bang Reno bagaimana Bang? Ini salah alamat kagak? Betul Bang. Betul. Ini katanya nih Pomayang udah ada yang punya. Udah yang punya. Terusin jangan. Terus. Hah? Terusin. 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 Lu mah enak udah mayang, gue yang berantem. Gue diamplopin. Banget. Terusin Bang. Bang, kalau emang kata abang tanam hari-hari kagak ada lampunya, buru-buru kita gantiin. Nah, biar kata itu Pomayang udah ada yang punya, kalau juragan saya Reno depan, siapa yang bisa ngalangin? Tetep keras. Yep. Bakalan mau masuk ke dalam. Betul Bang. Bang, terakhir kali gue bilangin ame lu ikan betutuk mati ditusuk dalam kuali, lu kudu masaknya. Lu lihat di sini punya Pomayang punya palang pintu kagak ngizinin abang masuk sebelum abang penuhin dulu persyaratannya. Baik, kalau begitu apaan Bang syaratnya? Lu pengen tahu apa syaratnya? Yang jelas juragan saya Bang Reno kepengen tahu apaan syaratnya Bang. Bang, udah lumping dari Kerawang ke Dipin Mate cari menantu. Ya. Lu pasang kuping lu biar terang Bang, ada pinjamannya Pomayang satu persatu. Buktiin kalau begitu Bang. Bang, kelapa hijau tusuk belah perahu lurus jalannya. Ya, Udah banyak jagung aja mati. Nih di pukulannya. buktiin kalau begitu Bang. Cukup Bang, tanah nyontek. Maksud abang main pukul? Main pukul lu takut tuh pulang lagi Bang. Unjuk kebolehan. Iya. Bang, kalau masalah main pukul mah juragan saya Bang Reno kagak usah diraguin lagi. Cakep. Di kampungnya dia ngajar Bang. Oh, ngajar main pukul. Dia ngajar. Ngajar main pukul. Dia pukul tiang listrik tiap malam. Ya hansip. Terusin jangan Bang. Syaratnya main pukul. Terusin. Ikan bawal di pinggir kali abang jual terpaksa Bang Reno yang bakal beli. Ya. Bintang sawan-awan saya hitungin beribu satu. Ini hari berapa banyak abang punya jagoan? Nih centeng-centeng Bang Reno yang bakal ngadepin abang satu persatu. Turunin. Ya, ayo silakan siapa yang maju? Ah, aku ngagetin bego. Dulu, ini jawara. Ya, jawara. Jawara ada tumbu karangnya. Lu kira gua binatang laut? Lah itu apaan? Gigi monyong. Ah! Masih lagi. Jangan pakai teriak-teriak, bacot lu bang. Gua mau pantun. Iya pantun aja sih. Lah anak sultan bebas. Sultan apa? Anak siapa lu? Anak sultan. Lu anak Bang Rohim. Bang Marum bapak lu. Itu beneran bego. Lu kata anak sultan. Ah! Masih? Kalau lu mau tahu dalamnya. Kesultanan. Hah? Kalau lu pengen tahu siapa gua, sedikit gua buka permainan. Ini jurus asal-asalan, tapi kalau bikin orang mati bisa pelan-pelan. Nah. Musrik! Bas! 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 Bah! Yang mana jagonya? Jagoan Ini jagonya. Buset. Lu maju yang kurus. Lu takut lawan gua? Oh, bukan takut, gua geli. Buset. Lu minggir. Gua suruh minggir. Iya. Tanggung, gua udah keluar suruh minggir lagi. Jadi kalau begitu. Tuh yang kurus, Lawan Lawan galon gas, galon. Lu galon gas, galon. Udah galon, galon. Gua. Oh, lu jadi yang mau nantangin gua? Oh, lu jagonya di sini. Lah, gua emang jagonya. Lu bener jago. Gua jagonya di mari. Lu bener jago. Gua jago. Kau beneran di rumah gua ada biang belum nelor loh. Ayam. Jago lu. Lu jago kan? Mau kata gua yang Bangkok, soek lu. Ngomong barangan aja lu. Lu mau bagaimana? Ini hari mau bagaimana aja jadi. Oh, lu kagak takut sama gua? Siapa lu? Lu asal tahu. Kenapa? Macan cium tangan sama gua. Oh, Pak RW. Oh, ambil batu. Wah. Kan gua yang, lu ngapa jadi PA, yang lain belum dapet aqua. Gua mau berebutan bagaimana yang rebutan banyak? Dapat banyak lu. Banyak apaan? Gimana lu soek? Tadi gua ngambil lu nyomot. Ya nyomot siapa? Itu lu kantongan. Kantongin kan nggak ada dong. Ambil. Apa tadi kita di bukit? Ambil gimana nih? Kan nih, tak dulu. Gua sebelah sama lu pada. Kenapa tuh? Yang turun gua. Fungsinya yang dapet gua. Terus kenapa lu yang bagian mungutin? Bukan adminnya monyong. Oh, lu adminnya? Iya. Ya udah dah belakang bagi dua sama gua. Lu mah gimana? Ini hari kedatangan lu sama Bang Reno datangnya jauh-jauh kemari mau main sakti-saktian. Gua pengen nganterin juragan gua masuk di kelaminan. Lu kalau ngomong Kelamin. Itu yang di dalam. Pelaminan, soek. Kelamin. Udah ganti. Udah ganti dari dulu. Gua nggak bisa ngomong pelaminan. Itu lu ngomong apaan? Lah contoh. Contoh. Lu maklum aja kalau gua salah. Kenapa? Gigi gua nggak rata. Gigi lu nggak rata gimana sih? Apa? Dia bilang kata rata. Itu duitnya rata. Naronya sopan banget pakai begini. Dulu-duluan sama gue. Oh, kan? Oh, rokok lu nih, Kor. Kalau 20.000 sini. Aja lu. Sih? Terima kasih sama tim Brigade 08. Wah, iya ini dia nih. Sama yang punya hajat juga tuh. Siapa? Weh, Pak bukan RW. Apaan tuh? Lu kagak takut? Kagak takut bagaimana? Lu masih cengar-cengar aja. Cengar-cengir. Lu kagak takut karena serangan corona? Yo, ngomong corona emang orang Cina, gila lu. Lah gua lagi musim sekarang serangan corona. Dikit lagi lu yang bakalan jalan mampus. Kemarin Kang Ojek mati kena corona. Wow, karena kena penyakit virus itu. Iya, corona belum bayar kontrakan. Kurang. Corona belum bayar kontrakan. Itu karena ompong. Oh, udah ganti. Udah ganti. Lu kalau ngomong sembarangan. Lu akar gigi lu banyak juga, Tung. Jenggot. Lu kata akar gigi. Bang Reno gue bilangin ame lu nih hari kalau emang jagoannya Pomo yang kalah wajar. Oh, wajar gimana? Gue baru lihat yang namanya jagoan, lambang hidung ada 3. 2. 3. 1, 2. 3. Mana lagi? Nih. Gigi nih. Kok kata lubang hidung lu 3. Gue gigi tipes lu. Lu kayak curut. Gigi tipes aja. Sih. Jangan bikin kaget-kagetin gua dong. Lah gua mau pantun. Pantun-pantun aja gua tahu. Mulut-mulut siapa? Mulut lu. Bacot-bacot siapa? Bacot lu. Majalah buat lu. Musola renggang. Yang kayak orang-orang. Ya masalah, ompong. Ganti lagi. Ganti lagi. Iya. sih? Kentang bukan sembarang kentang. Ah. Kentang diambil dari kuitang. Ya. Coba-coba lu nangtang. Ah. Gua kejar lu jatuh ke telentang. Waduh. Gua masukin lu ke kurung batang. Muka lu gua tutupin kutang. Bebek lu. Kayak tape gue. Iya, bagaimana? Bang, tar dulu bang. Ini kameranya lagi masuk angin apa? Puyeng palanya. Ini pakai dikompres. Kamera dikompres. Bang, jalan-jalan ke tepi muara, naik metro mini disangka maling. Gimana? Baju lu boleh jawara, semalam lu pakai rok pinam lagi. Buktiin. Buset, lu. Lu kalau mau mukul SMS lu dong, Bang. Lu main pukul-pukul aja. Gua tungguin mau lewat mana lu? Guys! Lu kagak sopan lu. Kagak sopan siapa? Ini banyak anak kecil tuh. Gua juga tahu banyak anak kecil. Bikin tontonan yang jadi tuntunan. Gua dari tadi ngasihnya tuntunan. Lu kagak sopan. Yang kagak sopan siapa? Berantem pakai tangan dan kaki. Gua pakai tangan. Wah, ada tangan lagi. Lu jatuh tuh PA. Wah, lu curang kalau begini. Kering lama-lama di kantong. Berantem pakai tangan dan kaki. Iya, pakai kaki siapa, Ompong? Gua nonjok lu nendang. Gue nangkis. Nangkis lu pakai kaki. Pakai tangan. Coba gini. Gua kira paha tong. Buset. Kentaki paha atas itu. Makanya. Wah, lu bikin emosi. Ayo. Ais! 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 Ais. Apaan Gua kesana dan aku dobrak. Gimana Bang Reno, kita terusin nih? Cak-cak ya, cak-cak. Lanjutin Bang. Tambahin 200. Tambahin aja. Susah banget nyari duit. Ais! Hei. Hei. Ayo. Jatuh. Udah, don, ntar mau main di gedung motornya. Jatuh. Motor! Gue kalah, udah disakit tangan gue. Jatuh. Ada berantem begitu. Potong 200 nih. Apaan? Baju gue kotor. Mana lagi Bang? Lu ngagetin gua tadi lu. Bang Reno, bener mau masuk Bang Reno? Berani? Berani. Berani? Berani. Masuk ngapa? Lawan. Enak banget. Lo Kalau bukan- gua suruh masuk dari tadi, Kang. Bukan ngapa-ngapa, segede kayak gini aja dia kalah. Mau bego. Lu bego, lu ngapa jatuh? Gua bukannya tadi gua jatuh. Ngapa? Gua belum makan. Lu belum makan? Ya payah. Iya, deh lo makan. Mana Bang Reno? Udah tambahin 200 masuk Bang Reno. Ya buset. Lu kagak mau duit? Ya bukannya begitu, kalau mau dari tadi aja kalau dapat 200. Lah kalau gua dapat 200 gua pulang. Mau kita awalnya. Mana? Nih, Buruan, Bang. Nih, hujan. iya. Ngapa lu? Hujan apa? Ngapa lu Pokemon? Lah bukan jagoan gendut. Lu berani? Bang, berani. Nggak takut. Gua lagi kesel. Udah jadi Lawan kok guru Ayo, gua. bukan ngapa-ngapa gua ditinggal. Lu juga, ngapa lu? Ntar dulu dong. Lihat tuh, lihat tuh. Kamu lu tahu aja, Ji. Hujan lagi dah. Terusin kan? Ya juragan jauh banget. Wah ilah ilah. Sini kan dia nyawernya gampang. Gua juga kan nungguin. Masa anggota mulu? Ah, iya. Mau apa, Bang? Main pukul. Mau masuk juragan ayah. Benar. Mau. Jadi. Jadi. Berani. Mau. Kagak takut gua. Kagak kenal. Ngapa lu? Ngapa gua lagi kesel? Ngapa? Gua malah kesel nyari. Tuh, tuh. Gua ngarga kayak jadi. Lu ngapa ketawa lu, Ki? Lu maju, Ki. Lu doang berani. Gua kena juga. Gini nih. Bukan gua gede kembali. Masih setan mana itu? Kayaknya habis makan gaang nih, ke kelojotan. Bukan capek-capek gua makan bakwan Malang lagi. Udah aja banyak ngomong dah. Gua juga tahu gua lek. Banyak ngomong. Tuh, buat, buat, ya, buat, mau apa lu? Apa lu? Lu. Iya. Bukan ngapa-ngapa, gua lagi kesel. Apa lu? Gua kagak tahu apa-apa. Kesel banget. Gua dari tadi main kagak ada yang nyawer. Gua kesel. Main lu sini. Ya. Main dulu. Ya masa dimasukin lagi. Belan. Pegangin dulu ya. Belan. Tuh pegangin dulu, Bapak. Ya kagak jadi. Bon dulu, Bon. Bon. Ah, ah. Ah, anu, lagi. Sayang orang tua lu. Bapak anak muda mah gua nggak begini. Niat. Weh, kagak. Enak aja lu. Terusin udah. Setengah cepet mau hujan ini. Bayar. Hei, au, hei, buat, ya, at, at, wah, at, wah, boga. Ayo aku jatuh. Boga, aja. Jagoan kagak ada yang mau jatuh. Iya, jatuh ntar. Kagak, udah suruh masuk aja, suruh masuk. Suruh masuk. Suruh masuk aja. Lu mau ngapain? Lawan. Suruh masuk. Lawan. Bang masuk aja dah. Lawan. Masuk. Lawan. Gila amat itu. Buruan. Mau kemana? Duduk di pelaminan, minyak-minyak. Apa? Kagak bisa. Enak aja. Gua kasih. Tadi mau ngambil. Gua mau nganterin Bang Reno di pelaminan. Coba duduk bahu gua nyulin. Terima kasih Bang Brigade. Nah ini masih mau masuk juga? Lu nantangin gua? Gua nantangin lu. Lu kagak takut sama gua? Nggak tahu dia. Tuh. Tuh. Lu jangan tabok-tabok gua dong. Lah mau ngapa tahan-tahan gua? Gua tahu. Disuruh Bang Reno begitu. Emang lu tabokin aja. Emang lu kenal zaman gua? Lalu siapa di Gua babang setan. Oh, jadinya anak lu. Anak gua. Anak lu beneran. Pantesan aja digamparin diem aja. Batang hidung. Setan lu. Gua pore-pore swing. Capek juga jadi orang swing. Ujung. Oh jadi lu masih mau masuk juga? Lah iya nyari gua. Bilangin Bang Renal nyampe dia masuk bangkunya gua hancurin. Duduk di abang. Handbal gua sobek. Duduk di ubin. Ubinnya tak betot-betot. Lu galak bener nih. Gua galak wajar, belum dibayar. Emang dibayar? Ada cicak. Kak. Mana cicak? Apa perlu lakbat? Suaranya gitu. Ngetatnya kejepit. Kejepit miau. Apaan lu gitu? Enak aja. Ini urusan sampai mati. Udah akan kan? Udah. Iya, cakep. Iya. Udah balik pulang. Lah kagak bisa ini hari gua berkeras. Oh masih nantangin gua? Gua nantangin lu. Kagak takut kalau di rumah bini lu jadi janda? Gimana jandanya bang? Gimana janda? Lu kayak lagi main kuis. Lu kagak takut di rumah bini janda? Lu jangan begitu. Beneran banget lagi. Laki. Gua demen liat bininya kalau nyuci piring ongkong. Bininya laki. Sembarangan banget kalau ngomong. Jalan yang ngengkong. Jalannya gimana jalannya? Gimana jalannya? Gua panggil bininya dia, Pahmi. Udah habis sih balik temennya Fahmi. Udah buruan. PA lu. Penyebab begini nih. Kemarin kelapa dong. Ayo dan aja banyak kata banyak cerita. Kembang sepatu merah jambu, robek satu tolong jahit. Ya. Lu jawara dari mana di sini bakal gua gamparin. Eh bang gue suara tekibar. Eh bang gue suara tekibar. Pantun yang jelas yang benar. Lu dengerin dulu Ini gua emang gua budak. Eh bang gue suara tekibar. Eh mungkin gue. Napas gue udah ngos-ngosan. Nyari jangan banyak kata banyak cerita. Kita buktiin aja. Kita di kereta. Ketak. Lo mukul apa lo mukul ya? Jangan pakai nanya. Masa berantem begitu? Lu mau mukul apa gua mukul? Lu mukul gua mukul. Lu keburu gua tembak, dor mati lu. Jadi harus siap. Iya udah. Masa kebo-kebo. Kebo-kebo kuda-kuda. Sekarang gue tanya lu, kebo kakinya berapa? Kuda kakinya 4. Kuda 4. Sama aja. Sama. Gambar-gambaran mulu lu. Dosa lu sama gua. Dosanya banyakan lu. Lahir gua yang keluarin. Malu sama gue. Mana kali yang ngeluarin? Sobek nih barang gua. Dah. Gerak kasar. Banget kok. Ayo. Buset. Berantemnya kayak anak brigade. Jangan lama-lama dah. No juragan lu manggil. Nah dia manggil. Gini, lu curang, jangan kagak jatuh, gua dijatuhin. Ah, ntar gua. Lagi cepirit. Mana sawaran tempat. Ini hari penentuan bang. Penentuan bagaimana bang? Ini hari gue jatuh masuk ke dalam Bang Reno ke dalam. Saya bang. Ayo lu. Oh jadi lu jawaranya Bang Reno? Saya bukan jawara, saya mundur Bang Reno. Eh lu mau balik lagi rombongan Bang Reno gue bilang. Palang tanggung, Bang. Oh jadi tetap pakai ngerti? Ini hari keras apa yang boleh buat? Bang gue bilangin sama lu ntar malam-malam minggu banyak orang cari hiburan. Maksudnya Bang gimana? Eh coba-coba Bang Reno maju satu rombongan gue mau pesen ke comberan. Waduh, Abang segitu galaknya. Lah gua. Eh Bang, kalau kata Bang Reno paling enak goreng emping. Emping mateng taruh atas piring. Iya. Nyari ngomong jangan selamat garing ntar buatan lu gue bikin sulit. Begitu. Bang nih hari gua gak banyak bacot sama lu duit di gua pasang dadu. Pukul tong-tong kayu ceremah. Maksudnya gimana? Eh nih hari gua jago biar kita tonton tonton. Ah! Tak pengantin, tabokin gua nih. Tega banget gua sama gua ya. Bisa gua kayak kebo. Udah main bersih gua hancur. Eh Bang Reno, di Jawara lu jatuh balik lagi gua bilang. Nih hari lu mau mukul apa gua mukul? Lu pasang. Habis. Hah. Hah. Nah, jadi bagaimana nih? Abang-abang semuanya udah pada jatuh. Nah, sampai sekiranya Bang Reno sama orang tuanya beserta rombongannya udah mulai masuk.